No, läheb ime. No nii. Tulin siis lubatud Ioniq 6 järgi ja siin ma seisan siis top-auto ees. Siin on päris keeruline saada, kui sa tahad sinna õhtul 4-5 paiku tulla, siis siin on sellised ummikud ja pidin Tesla ka kuskil maja taha ära peitma, et kellelegi jalgu jääks. Aga siit sõita algab. Ma lähen siis proovin 6 ka ära ja saan siis võrrelda selle Ioniq 5 N-iga ja annan oma ausa arvamuse. Ma ei ole kunagi selles autos sees istunud. Ma olen teda väljapoolt vaadanud. Aru ei saa, kumma pidi sa sõidad, kas tagant ette või eest taha. Aga selle voolujoonelisuse eesmärk on ikkagi kokkuhoid. Nii et hakkame sõitma. Ja see auto juba natukene meenutab Teslat oma sõidu mugavuselt ja sellest ütleme siis salongi vaikuselt. Et siin on juba sees natukene rohkem tuttav tunne ja ma olen hetkel sõitnud kõik see maa siin normal mode'is. Drive mode on normal. See pedaal no enam-vähem on okei, aga just see algus on natuke naljakas, et kui sa veidike enne vajutad seda, siis ta nagu tahaks, et seda sujuvust natuke rohkem oleks, mitte nagu sellist trepipidi jalutamist, on ju. Aga ma arvan, et kui ma lähen siin nüüd Eco peale, proovime sellega. Ja sellega on see algus pehmem ja sujuvam, et ei ole sellist ütleme sükst närvilisust. Ainukene asi on see, et sport ja normal mode, ma saan aru, on pedaal on alt tundlikum ja siis mu jalg on sedasi püsti asendis seal armaturi all, et natukene ebamugav on, aga selleks saab istet võib-olla äkki natuke tahapoole ja siis läheb paremaks. Aga Eco moodis näed, täitsa mõnus. Lähed, sõidad linnas, ei ole üleliia mingisugust müra. Nüüd ma ilmselt maante peal saan selle õige pildi, aga praegu hetkel harjun nende digipeeglitega, sest mul endal ju matkaautol on ju need digipeeglid külles. Ma olen harjunud neid vaatama ja seal on muidugi natuke suuremad ekraanid ja 2 pilti, eks ju, üks pilt on siis zoomitud ja teine mitte. Aga siin on selline vähe kompaktsem, et eriti see vasak on natukene juhi suhtes päris suure nurga all, kuna mina istun üsna taga, siis ma pean natukese nagu pingutama, et seda vaadata. Aga parempoolne on nagu väga hea nurga all, et selles mõttes on nagu okei. Loogiline on see, et kui sa ostad sellise moodsa kalli auto, siis võiks tal olla ka ju midagi moodsat külles on ja siis need peeglid näevad päris ägedad välja selle õues. Aga muus osas, kui ma nüüd räägin, on ju, rooli tunnetuse asjad, täiesti vinks-vonks. Okei, selle klassi autol või selle hinnaga autol võiks olla elektriline rool ja võib-olla rool võiks natukene kaugemale tulla, sest et kui mul panen endale istme, paika, eks ju, siis käed jäävad võib-olla natuke liiga sirgu. Aga see on nüüd minu kehakujust tingitud ja mina olen 1,87 umbes, on ju. Ja ma ei tea, eestlased võib-olla keskmiselt on sutsukene lühemad, on ju, võib-olla jäävad sinna 80-85 sinna kanti, on ju, siis võib-olla nendel on see okei või siis veel lühematel inimestel, aga mulle natukene võiks see rool lähemale tulla, siis kui mul jalad on heaks pandud, aga jälle hea üllatus oli see, et siin on elektriiste ja seda saab igas suunas liigutada, nii et ma leidsin päris kiiresti selle mugava istumisasendi. Ma nüüd siis natuke testisin niisuguse kehvema tee peal, siit vaata Peterburi maanteed pidi välja läheb meie vana sõjaaegne betoontee, seal reeglina saab väga hästi aru, mis autoga tegemist on. Ja Hyundai tegelikult vedrustust oskab teha, ma olen nüüd sõitnud siis mõlemaga siis mõnda aega on ja peab ütlema, et ta neelab päris hästi erinevaid auke ja konalusi ja see vedrustus ei tee heli ja ei kanna seda siia salongi ka. Ja nüüd ma panin sport moodi ja proovime, kuidas ta siis kiirendab. Ahah. Okei, tal on väga hästi see tehtud, et selline kuni 80 tunned, kuidas ta veab nagu ütleme sükene 500 hobujõudu ja siis
keerab rahulikult selle jõu maha ja jätab kulgema, et enam edasi ei kiirenda. Ütleme siuke 8-90 ja keeraski täitsa selle jõukõvera flatiks ära. Aga see on puhas seadistamise teema tegelikult. Andke mulle laptop ja ma panen selle asja liikuma. Tegelikult on natukene vaja sinna üles juurde. Et oleks võinud edasi minna, sest vahest on vaja 120-ni kiirendada, mitte ainult 80-ni. Aga noh, ütleme, et see sport mode võiks olla pedaali mõttes, võiks olla, näed, sõitis ette. Pedaali mõttes võiks olla selline nagu Eco ja normali vahepealne, aga hobujõudu võiks sama palju olla. Aga ma ei saagi aru, miks on Eco, sport ja normal nii palju erineva pedaali tunnetusega, et tegelikult ei ole vaja seda petunippi kasutada, et tegelikult kui sa hoiad, doseerid seda niimoodi 5%, siis võiks olla nii, et vaikselt sealt edasi tal see pedaalikurv tõuseb lineaarselt, mitte nagu ei ole lookas sedasi, nagu üritatakse petta ära, et vajutad 5% ja sa saad hoopis 10 ja sellega siis tekitakse niimoodi a la sport ja normal ja eco mode, et tegelikult see alguspunkt võiks kõigil sama olla, vähemalt kruisimise ala võiks suht sarnases asendis olla ja sealt edasi võiks siis kurvi kuju natuke erinev olla. Vaat seda jälle andke laptop ja ma teen jälle heaks, et see on minu isiklik kiiksi arvamus, aga mulle ei meeldi sellised asjad, et need sport ja super ja mingid, ma ei tea, performance ja nupud muudavad pedaali asendit ja siis tekib niisugune võlts tunne, et nüüd ma sõidan küll väga-väga häkilise autoga. Tegelikult on see, et te vajutate nii palju ja saate nii, et ma tahaks ikka, et see algus, see kruisi osa oleks ikka kõigil sama ja sealt edasi siis see kurvi, ütleme siis nurk, kuidas ta seda jõudu doseerib, võiks olla siis kas agressiivsem või siis mitte nii agressiivne või siis on see lõpp-punkt natuke madalam, et mitte põhja vajutada. Aga noh, see võib-olla siis mingitel inimestel on see lihtsam müüa sedasi, et näed, vajutan sportnupu ja tekib siuke nitro nupu vajutamise efekt. Aga nüüd kõige tähtsam osa, ma panen nüüd siis siia kruisi peale, ma kõigepealt pean ta sisse lülitama, paneme siia kruisi peale, paneme 120, siis võiks meie õige kiirus olla seal 110 juures, natukene rohkem ja hakkame jälgima, mida see kütuse kulu teeb. Praegu on küll talverehvan all ja asfalt on märg ja tegelikult üsna tuuline ilm ka, aga ma juba näen, et me saame hakkama sellise 22-21 kandis, mis on nagu väga-väga okei juba. Et sellise kiirusega sõites, kui me saame seal 20 natukene peale sellise ilmaga, siis mina olen rahul, sest et see on see, millega ma saan normaalselt tööl ja koju käia mööda maanteed ilma, et ma muretseks, et mul aku tühjaks saaks. Ja isegi kui tal on väiksem aku peal, 74 kilovatt-tundi oli vist sellel, siis seda ei ole tegelikult vähe, kui auto on nii ökonoomne. Ja nüüd, kui tuleb siin talveperiood ja kiirused tõmmatakse seal 90 peale, siis me saame isegi lumise teega seal 20 natukene peale hakkama. Nii et minu keskmine, ma arvan, et selle autoga võib täitsa vabalt olla seal 20-22 kandis, nii et hakkame testima, vaatame, mis homseks numbrid tulevad. No nii, vaatame, mis siis 95-ga sõites. GPS-i järgi on meil, kohe ütlen, üks, 92 ja see kulu kukub meil seal kuskil 17-18 kanti. No vaat, kui ta nüüd püsiks 17-18 ja isegi sutsu võib-olla vähem, siis pole midagi öelda, sedasi juba saab keskmise kulu ikka normaalseks, sest et enamus maanteed meil on ikkagi 90 ja kui me saame
enamus sõidu teha ikkagi seal 16-17 mööda maanteed. No võrreldes Ioniq N-iga oli, või selle 5 N-iga on see ikka tohutu vahe, ma peaks ütlema. Tänane ilm on tegelikult mõnes mõttes väga hea testida ka tulesi, et hetkel, kui meil on väga sombune ja ütleme selline märg asfalt, mis neelab isegi väga head tuled, siis me saan siin metsa vahel tegelikult testida, kuidas need matrixid siin ees toimivad. Ja üks asi, mida ma veel alati testin, on see, et kui ma lasen siis cruise controlil sõita teisele autole lähemale distants või siis distronic või siis distantsihoidja aktiveeriks, et kui sujuvalt ta püüab kiiruse kinni ja samas kui ma reastun ja hakkan mööda sõitma või teine auto kiirendab, et kui kiiresti ja sujuvalt ta siis tagasi paneb selle, mida oli mina targetiks pannud. Et praegu hetkel ma testisin ühe auto taga ja see töötas ka nagu väga-väga hästi, et selle kohta ma ei oska midagi halba rääkida. Nüüd tuleme auto tuulest välja. No mul on juba maksimumkiirus käes, nii et ma ei saa siin midagi teada. Nii, pidurdus on ka väga okei. Siin on kihvt see, et sa saad seda regenereerimist, eks ju, siis erineval tasemel ise reguleerida. 1, 2, 3 max ja siis i-pedaal on ju. I-pedaal on see, mis siis põhimõtteliselt mulle võimaldab sõita sisuliselt ühe pedaaliga. Ja kuna tegemist on 4-vedu autoga, siis need 2 mootorit ees ja taga mõlemad pidurdavad, et sa ei pea sisuliselt üldsegi piduripedaali kasutama normaalsel tingimusel linna vahel ja päris võib-olla seismajäämisel või häkkpidurduse käigus sa muidugi kasutada, aga siin on hea näide, miks elektriautod piduriklotsid kestavad 100 000 kilomeetreid ja tihti roostetavad üldsegi klotsid kinni, sest neid kasutatakse väga vähe. Tõmbasin täied peale, no okei, see tee ikka neelab ikka korralikult ja kuna salong on väga here, siin on seda ekraani ikka tohutult, siis võib-olla natuke häirib, et õues on pime ja kõik kohad on siin igasuguseid ekraane täis, mis säravad, et ma peaksin menüüst kuskilt maha kruttima, aga ma praegu hetkel seda sõiduakti tegema ei hakka. Jube pime on meil, kahju, vaata, tegelikult ma tulin samal ajal, kui testisin siis 2 nädalat tagasi Ioniq 5 N-i, aga näe, paari nädalaga on ikkagi talv kätte tulnud juba. Noh, Targo tahtis proovida, kus tagaruumi on. Mina istun ees ja põlveruumi on ikka palju. Tagaruumi küll ju. Noh, et seda oligi vaja tõestada, et kas ta pereautoks kõlbab. Ma otsisin tükk aega seda nupu taga, et kus pimedas, et kuidas siis pagass lahti saada. No okei, selle kerekujust tulenevalt on siin see auk on nagu pagassis üsna kitsas, aga noh, mahuvad asjad sisse küll, nii et väga hull ei ole. Ma enne vajutasin kogemata selle, pani uksed lukku, aga tegelikult peab vajutama seda nuppu. Sees loomulikult see ambient ja kõik see jutt teeb ju ägedaks selle asja siin, on ju. Hyundaidega sõidetud, et miks ma üldse alustasin või miks mul tekkis huvi üldsegi neid Ioniq 5 ja 6 siis testida, on see, et ma nägin internetis seda 5 N-i ja see oli hoopis midagi muud kui see tavaline 5, sest see 5 on nagu, noh, on küll äge ja siuke moodne välimus, aga no ei ole ikka selline soliidne siuke luksusauto, millega siis saaks kulgeda tööle koju ja nüüd ma nägin seda, et see N-mudel ei ole ka kõige ökonoomsem maanteel ja ei ole ka ökonoomne linnas, nii et need suured rattad ja selline performance mode'id ja mis asjad, need olid rohkem mõeldud sellisele noorele mehele, kes elab siis linnas või linna lähedal ja tahab sama autoga ka siis rajal käia, et ei ole raha 2 auto jaoks või ei ole garaaži, kus hoida. Aga see kindlalt, täiesti kindlalt sobib mõlemasse kohta nii rajale kui tänavale, nii et andke aga minna. Aga kui ma koha peal sellest kõigest rääkisin, et mis mulle selle
Ioniq 5N juures nii väga ei meeldi, miks ma teda näiteks Tesla Model S vastu ei vahetaks, siis mulle pakuti kohe lahkelt, et proovi seda Ioniq 6 ja see sulle kindlasti meeldib, kui nad olid mind ära kuulanud. Ja ma pean ütlema, et see oli täiesti teisest mastist auto, see oli täiesti teise suunitlusega auto, sellega oli mõnus sõita, ta oli suhteliselt vaikne, okei, seal mingisugused väiksed tuulemühinad mingil kiirusel ja võib-olla vihmase ilmaga natukene sealt rattakoopast selle talve suure rattaga vähekene kohises ja lodises sealt sisse, aga see oli kõik nii marginaalne ja lisaks veel, et need saab alati elimineerida, seal saab neid müratõrjed lisada erinevalt siis mingist suurtest puudustest, aga auto väljast maitse asi, mulle öeldi, et sellega harjub ära, okei, mulle ta eest üldse ei meeldi, need tuled võiks olla nagu natuke moodsamad, aga muidu natuke Mersu, natuke Porsche, kõike sealt midagi on, et ilmselt sealt vähe kopeeritud on, sees palju ruumi, lapsed olid taga, istusid avar, palju jalaruumi, palju pearuumi, ütleme, et okei, minul pearuumi mitte nii väga palju, aga ma seal taga ei istu ka. Aga mõnus, ilus salong, moodne, värviline, ei olnud selliseid võlts autohelisi, oli seal menüüs võimalik panna seda niinimetatud UFO heli, aga selle ma lüüdsin kiiresti välja, sest see, päris kosmoselaevaga ikka tegemist ei ole. Ja siis sai siis teda testida maanteel, ma sõitsin taga päris palju linnas, sain auto kätte 90% aku täituvusega, tegin siis maanteel testi 120 km tunnis, 90 km tunnis, siis sõitsin siin linnas ja ei hoidnud ennast selles mõttes tagasi, et ma absoluutselt ei teinud ekosõitu, tee oli märg, vihma sadas, natuke tuuline ja ma sain keskmiseks selle 200 kilomeetri suurusjärk keskmiseks 21,4, mis on väga okei. Talvel ta võib olla seal 24-25, mis on ka okei. Ja arvestades, et tal on ainult 74 kilovatt-tunnine aku, siis 350 kilomeetrit, ma arvan, et on täiesti sõidetav ja täiesti okei. Okei, tuleb ilus ilm, soe, võtad aku just laetud auto ja hakkad sõitma siit Riia poole, siis ta sõidab kindlasti ka seal võib-olla lähes 500 kilomeetrit ära, võib-olla rohkem olenevalt sõidustiilist, võib-olla vähem, aga ma sain aru, et minu 300-400 seal vahemikus olenevalt siis ilmast ja sõidukiirusest on seal olemas. Palju ökonoomsem kui 5N, isegi nende suurte ratastega ja kui võtaks nüüd sama auto väiksemate 19 tolliste või 18, ma ei mäleta, mis nad pakkusid, siis ma kujutan ette, et sõidab seal küll 17-18 kilovatt-tundi ja kui ma vaatasin auto ajalugu, siis auto oli sõitnud lähes 25 000 kilomeetrit ja 4500 kilomeetri keskmine oli 19,4 umbes pluss miinus, et sama, mis on mul abikaasal Nissan Leaf, et see sõidab samamoodi 19 kilovatt-tundi keskmiseks. Minu käes autod millegipärast on natuke janusamad, aga see on sellest sõidustiilist ja ütleme siis kiirusest sõltuv. Aga mis mulle ei meeldinud auto juures, mis on minu jaoks no, on põhiliselt see, et see istumisasend. Kui ma lükkan istme taha ja mul jalad on normaalsel asendil, nii et mul ei ole gaasipedaalil ja algvarvas miinuses, siis käed enam roolile ei ulata ja kui ulatavad, siis nad on nii sirged, et see ei ole selline mugav ja turvaline sõiduasend ja ilmselt on parem, kui see juht on 1,80 m ja lühem, siis on nagu väga ideaalne. Pearuumi oli küll, aga isegi mütsiga jäi sinna piisavalt ruumi ja kui ma nüüd muude asjade peale mõtlen, siis see oli põhiliselt see ainukene asi, mis mind nagu reaalselt häiris sõites. Muu istumismugavus, rool, vedrustus, kõik oli täiesti okei tasemel. Rool oli natukene kummine, aga see on niisugune
maitse ja harjumise asi ja kuna tegemist ei ole ikkagi ringraja autoga, siis see, et ta natukene niisugune tuimem on, siis tegelikult isegi kehvel teel ongi hea, et ta ei ole selline rabe ja rapsiv seal näpu vahel. Noh, kuskilt ma kuulsin, et ta on natukese pehme vedrustusega. Ma ütlen, et pigem selle suure väljega pigem jäik ja kurvis võib-olla natukene rullib, aga see absoluutselt ei häirinud, need on otsitud sellised pisiasjad, mida ma siis pean teile kui testija välja tooma, aga kui nüüd võtta, mis on siin mõne aastaga juhtunud, siis ma ütlen teile, et see on tipp-topp auto sõita, nii et kui te ei vea suuri asju ja vana kineskoop telekaid pole vaja prügimäele viia, siis mahub pagasnikusse ka kõik ära, nii et hüppa sisse ja sõida ja naudi. Joonistame nüüd Hyundai inseneridele väikese vihje, et mis minu arust peaks pedaaliga tegema, kui sa seal rooli peal neid moode vahetad ja mitte ainult selle 6 puhul, vaid ka N-i puhul ja üldse on siin päris mitu automarki, mis siis seda trikki kasutavad, et tekitada selline võlts hobujõu tunne, et sa paned gaasi 10%, aga jõudlust küsitakse 30 või siis rohkem või siis 5 on ja olenevalt siis, mis mood sul on. Ja ma joonistasin siia tahvli peale väikese sellise lihtsa arusaadava graafiku, kus on siis äksised. See on siis meil pedaal 0 ja siis siin on pedaal, ütleme siis 100%. Ja nüüd on niimoodi, et kui meil on eco mode, ja me vajutame gaasi põhja, siis te tunnete, kuidas te doseerite ja alguses midagi eriti ei juhtu ja siis lõpuks tuleb pool võimsust. On eco mode. Kui te vajutate normal mode'is, siis pedaal 10% peal on oluliselt närvilisem, ja siis ei juhtu midagi ja doseeritakse lõpuks ja võimsus on siin maksimum 100%, samas kus on ka spordil. Ja nüüd, kui vajutate spordi peale, siis hetkega, kui te isegi hoiate ühe koha peal seda näiteks 10% asendi peal, siis hetkega auto hüppab pamm ja hakkab kiirendama ja kui te nüüd vajutate, siis see pedaali kurv on siuke pigem sellise küüruga, et ta nagu doseerib kiiresti ennast siia maksimumi. Ja kui me joonistame veel võimsuse kurvi, võtan selle vildika, näiteks joonistame võimsuse kurvi, siis koha pealt startides on aru saada, et 0 ja 100 kilomeetrit tunnis on see võimsuse kurv sedasi, et kuni 80 kiirendab ja siis keeratakse ära. Ja see ongi tunda, et tegelikult kuni 100-ni kiirendust mõõtes, ennem kui ta 100 jõuab, siis tunned, kuidas see hobujõud raugeb või see kilovatt on ju. Ja seal taga ongi siis puhas insener tarkus, kus siis laptopiga tehakse siis seda jõudu vähemaks ja rohkemaks, sest et see mootor ilmselt on ka siis selle Ioniq 5N-i peal, kus sa seljaga tunned, kuidas see võimsus tegelikult kasvab ja jõuabki sinna 650 hobuse kanti. Ja ta ei rauge ja sellepärast on ta suurtematel kiirustel oluliselt parem, möödasõidetavam ja ütleme suurema võimsusega kui siis Ioniq 6, sest Ioniq 6 on linnaliikluses täiesti super. Sa isegi ei saa aru, kas ta läheb 4 või ta läheb 5 sekundit 100-nist, et see tunne on täiesti piisav ja see kohalt minek on isegi vihmase asfaltiga väga raju, aga mõõtsin ära. Eco mode'is 7,4, siin pilt on taustaks. Normal mode'is 5,1, sport mode'is 5,1 ja siit tulebki välja see, et need pedaalirežiimid ei anna mitte hobujõudu, kui me valime spordi ja normali vahel, vaid see, et kuidas see hobujõud saavutatakse ja kui palju me peame siis pedaali doseerima. Ja mis ettepaneku ma tahtsin teha? Tahtsin seda teha, et pedaal võiks olla selline, et selline kruisiala, kus me sõidame siin 10
kuni 20% võiks alustada ühes kohas. See tähendab seda, et nad peaks olema ühe joone juures ja siis minema ja muutuma. Sellepärast, et kui te sõidate näiteks 50 km tunnis ja vajutate nüüd neid mode, siis te saate aru, et auto kiirendab või siis eko peal aeglustub ja siis te peate kogu aeg pedaaliga hakkama nagu doseerima ja kompenseerima. Maanteel on veel suurem efekt, sõidate seal 100-ga ja nüüd vajutate eko moodi peale, siis pauhti pidurituled põlevad ja keegi sõidab tagant sisse, kui te juhuslikult kiiresti gaasi juurde ei pane. Ja siis ka vastupidi, et lähete siis eko pealt spordi peale, siis auto kiirendab ja see on sellepärast, et selle koha peal muudetakse automaatselt target hobujõudu. Sisepõlemismootoritel keeratakse segusiibrid pop lahti erinevas režiimis natuke rohkem või vähem, aga elektrimootoriga lihtsalt siis tõstetakse pinget. Ja see koht võiks olla nii nagu Model S Teslal on, et kas chill mode või eco mode kruisides on see asend sama ja sealt siis doseerides saad aru, et pedaal on selline laisem ja see kurv ei ole nii agressiivne. Vaat see olekski nagu minu ettepanek, muutke seda, sest et kellel seda vaja on, et sul pedaal muutub nagu närvilisemaks. Tegelikult on oluline see, et võtame siis uuesti ette, et kuhu see hobujõud jõuab. Näiteks minu soov oleks see, et kui normal mode on, siis ta võiks olla ka samamoodi lineaarne, aga võib-olla äkki 20% vähem võimsust. Ja kui panen spordi peale, ta võiks olla lineaarne, aga jõuab natukene kõrgemale. Ja samas, kui ma seda nupust režiimist muudan, siis alguspunkt võiks olla kõigil üks ja mul ei oleks sellist nõkutamist, mida sellise mugava limusiiniga ei peaks olema. Aga kokkuvõttes võib öelda, et täiesti tip-top pill ja ma sõidaks sellega vabalt iga päev, ei oleks üldse küsimust. Nüüd on lihtsalt küsimus see, et kes mu Tesla normaalse hinnaga ära ostab, sest et hinnad on eelmise aastaga kukkunud nagu drastiliselt ja seda muidugi kõik elektriauto ostusoovijad või siis piilujad ongi soovinud, et need hinnad läheksid sinna, kus on sisepõlemismootoriga autodel ja sinna suunda nad vaikselt liiguvad. Ja kui nüüd hakkad nagu ringi vaatama, siis kahjuks need, kes ostsid niimoodi 2, 3, 4 aastat tagasi endale elektriauto väga kõrge hinnaga, on täna natuke hädas, et liisingu jäägid on suuremad kui auto turuväärtus, aga tuleb lihtsalt kauem sõita, ei ole midagi teha, sest et sõitmine on ikkagi oluliselt odavam. Aga nüüd ma räägin teile, miks ma üldse elektriautot oman ja tahaks natukene diskuteerida nende vendadega, kes arutada, kes siis nagu oma vana 87 aasta V8 kiidab ja ütleb, et mitte kunagi seda triikrauda endale ei osta. No aga sõida edasi oma aeglase kummipaelase käigukastiga, kedagi huvitagi, et need inimesed, kes tahavad ajaga kaasas käia, kes tahavad endale suuri ja moodsaid televiisoreid, elektrijalgrattaid, igasugused äppe ja nutikodusin, need inimesed on alati ka valmis ka autot vahetama ja seal maailmas rohkem ringi vaatama. Hobiautod, V8-d, ringrajaautod, need on teiseks otstarbeks, need on eraldi igapäevaliikluses mõnus, vaikne, ilma igasuguse kõrvalise lõhna ja helita sõita koju ja tööle on ikka oluliselt lahedam elektriautoga, nii et täna ma julgen juba soovitada, et kui sa sõidad 300-400 kilometrit ära nagu mina ühe aku laadimisega, siis sul ei ole vaja isegi väljapool kodu kuskil laadimas käia ja see aeg, mida mainitakse, et kui palju läheb aega laadimiseks, no ei lähe. Lähen vahest Tartu otsateen ja vaja tikupoisist natuke juurde panna, siis ennem kui ma jõuan WC-s ära käia, on 10 minutit möödas ja 10 minutiga ma olen juba sinna 100, 150, 200 kilomeetrit juurde laadinud, et sellest piisab, sõidan koju ja laen edasi, nii et mina laen öösel, siis kui ma magan, mina ei istu tanklas või laadimisjaama otsas, nii et siit see müüt on nüüd kummutatud, et seal kulub palju aega, ei kulu, ta võib kuluda palju aega, aga mitte minu ajast, nii et olge tublid, kui mõni põnev auto jälle teele satub ja
ja on mida testida, siis kindlasti testin. Kahjuks ei olnud võimalust lumega kuskil külges hullata, et proovida ära, kuidas on see talve juhitavus, aga proovisin teine tuua siis rohkem sellise aspekti, mis siis mind isiklikult huvitab, kuidas ta minu ja minu pere jaoks sobiks. Tõin head ja halvad välja, loodetavasti rääkisin kõik ära ja näeme jälle, võtame uue auto ette.